Chule ei Kuki sunga rapper lunglut hon nahet diu ahin, Sam Best kiti pa khu, tua Boilenchai artist pa khu ahi ti chu kan sei hin tin. Sam Best rap na chu neo khat ga ve kit inte o. Kote nop lai ni, si lunga ka gel jing. Chutoh hin. Nunlui ngailou a um lou e. Ka mau jing e cholha na vahnoiya. Pu Jimmy Lamboi te toh hin, tua Boigin te hi, chulai hi, example a chu chulai hi, Pu Jimmy Lamboi te hile, lai agei chet chu hi jeng hin na. Chuchu hin na, Rina Manlun, actress nu hin hesoh kei diu hi. Chavang kul ni in ding mu la ei nem. Ti hong khu, ama hin, original chu ama ana hi in. Ala sahna clip neo khat ga veu te ama chu. Simtu lel ding lung ka gel nan kum le. Tuna in sei diu hile, man theng chu kisei doh lou mai thei na jong le. Khantouna thei jong chu kisei doh pon tin teng le. Tuna kan sei ding hi, ahe kha hon jong, ahet kha tho diu jong le. Ahelou na um ta kha a le chun tia chu video kan bol ding tin. Masapen in, hiche channel a nahung lut masat pen hile, like, share, subscribe nabol pen lang ti chu masapen a kan sei hin tin, adap thim tan, ahi jacket jong kan ai tai. Amasapen in, hiche kan sei ding hi celebrity, ahilou le lasa them, ahilou le acting langa lunglut ho, ahilou le celebrity chom chom ho na. Hi itobang bang hi kirelate dan jong kan sei ding teng le, itobang bang koi koi hi, kho khat na cheng khom hi vam ti ho na. Tua hi, kan sei ding tin. Phatchomna ding chu um be pon tin jong le, ahe nom ho a dia kan sei ding hin tin na. Ipi ipi le kipan tau tin. Amasapen a, ahe chu tamtah um ding na jong le, ahelou ho a dia kan sei. Ahe hon jong, nana ngai jiuva, ahilou le, na ikhat uva, khatvei an remind thei kit hi jong le, phatchom tia chu kan sei ding tin. Amasapen a hin, Ka Gel Jing E film. Na vet kha cheh diu hin. Mil jo poi, tuni nikho hi, mil pote nop lai ni, si lunga ka gel jing. Chutoh hin, ama hi Pu Limmang Baite hi in, teng le, ama toh hin, Helamboi hi uchai, Helamboi chu ihet cheh diu. Nunlui ngailou a um lou e. Tina. Nunlui ngailou a um lou e. Neosen khankho ngailou a um lou. Amani hi uchai hon e ti chu kan sei hin tin. Limmang pa, Pu Limmang hi le atah jo hi in, teng le Helamboi hi anao ahi e. Ti chu kan sei hin tin. Ahi, Niso Film Industry hi na het cheh diu ahi in, Pu Letthang Doungel ahi in na. Hichea, alhangpi a Niso Film a hung jao ho hi, gamkai khat a hung kibang soh kei, gamkai khat a pat a hung potdoh a, hiche film hi an bol khom u ahi in na. Example a chu tua Moirang sahlang khu ipi ta khom in chu. Ka ga hai mil. Chua pat a hung potdoh ahiuvin, amahon chua pat a chu, amaho khu insung, ama gamkai khat bouseh hilouvin na, Niso Film a jao ho khu, ucha ahilou le, kirelate na nei ngen chang ahiuvin na. Abon uva khu ucha chu isuh kei lou hijongle, alhangpi khat khu Niso Film a, apang lhangpi khat khu ucha ngen jong ahiuvin, teng le inko khat, family khat ahiuvin, family khat ahina ban uva, gamkai khat a pat a hung potdoh a, tia khu film an bol khom ahi ti jong chu kan sei hin tin. Hiche chu ga het thei pen den, Nisol Film Production henu nei ngai lou hitam, la khat ga ngai te. Oh, lungset chu lou, lungset chu lou. Oh, lungset chu lou, lungset chu lou. Hiche chu hin na, Nisol Film tia chu. Hiche na vet tha diu hin. Amaho hi inkon khat cheh jong ahiuvin, ta related na anei soh kei uvin, chubana gamkai khat a hung kondoh ahiuve ti chu anina kan sei hin tin. Tengle, athumna dinga chu ahile, Henu Nei Ngai Lou Hitam part 1 na het kha diu ahin, Boilen kiti pa chapang pa, child artist play pa ho, amaho, Nu Kholkim, chu a Boilen a chu neo khat a clip jong chu ga veu tin na, lai hin. Ama toh hin, Chunnu Zogam lei, lenna gam, ka ngaisang pen e, gamdang jouse sang, ti la sanu na, tengle actress Lungset Chulou. Chunnu Zogam lei, pupa lenna gam, ka ngaisang pen e, gamdang jouse sang, mil zo vong kate, Chunnu Zogam lei. Lou zen lo, Chunnu Zogam lei. Chuteni chu ahin, ama hi Boilen hi, tua Lungset Chulou, ahilou le, Chunnu Zogam lei a dinga chu, anu ahi, apenna nu ngel ngel na. Chunnu Zogam lei a, Nu Kholkim a dinga khu, Boilen tua child actor a pangpa khu, achapa tah pen ahi, ti chu kan sei kit hin tin na. Tengle, hiche ka, hiche jouva chu, ga seinom kit khat chu, ama hi, tua Boilen kiti pa hi, tua hi ji jong anei tan, gollhang pilhing ahi tan, tengle akum jong 30 something ho ahi tan, aupat lang mano ahi tan, ama hi, ga kisei sao jep le Assam Rifle jong ahin, tengle ei Kuki sunga rapper lunglut hon nahet diu ahin, Sam Best kiti pa khu, tua Boilen child artist pa khu ahi ti chu kan sei hin tin. Sam Best rap na chu neo khat ga ve kit inte o. Lungset ho ding hen, ka hin na che ngai dam, ka hin thu me ven, lungset ni nong ngai dam, kei ni nang a ding, ka hin na jong tampi, ka bol kit jong tampi, lungset ni me het ni, va ma be tu so the care, but meaning left from there to there. Chi chu hin na, tua ama rap na chu. Chi pen chu, Sam Best kiti pa chu, Boilen child artist a pangpa chu ahi e ti chu ama, maman rap abol thei hin na, tengle rap abol keu seh hilou, tua Assam Rifle a jong apang tai ti chu, kan sei son son hin tin. Tengle, ijat na hitam vang ka he tapon. I nam sung uva ga het thei. Ahilou le, lasa thim a na minthang, la lui sa thim a na minthang ahi, tengle radio khang a pat a, radio pha, masanga kon a pat a la na sa ta na, studio ho jong, Churachandpur a jong hi um nailou mai thei hin, Kangpokpi ho jong um lou mai thei, chulai a pat a la ana sa jing Pu Jimmy Lamboi hi, na het kha diu ahin, chea hin a clip neo khat ga ve kit un. Galdon ning e, ngaise lung. Ama toh hin, ama hi nidang a chu phai na cheng hin tun Molnom a in hoitah khat asa tan. Tengle ama hi toh, chi masang chun, ama hinkho thusim hi neo khat ga kisei le family background tobang in. Ama hin cha numei anei in, tengle ajinu hi jat dang ho ahi in, cha numei ni anei chu, pasal anei lou tina ahitai na, cha pasal neilou ahi in, plus ajinu hi jat dang ho, Thadou speaking jong hilou, tengle ei khat sung hilou ahi e, jat dang ho ahi in. Hichu chu ama chet chet chu, chu anam chun ga kisei hih jongle jat dang tia le chun ana gel them jing uvin lang. Naga jong hithei, ahilou le Kabui jong hithei, Kom jong hithei na. Chu chu hin tin. Ama hin cha ni bou nei in, chu chu cha pasal neilou ahi ti jong chu kan sei kit hin tin, tengle ama toh hin, Boigin Guite na het diu ahin na. Janlai huilhi jong ahung nungin, ti la sa pa ho. Clip neo khat ga ve kit ute. Janlai huilhi jong ahung nungin, gul ngai cheng nom in lai tu leng ta. Genthei ken lenpi ding vaimon, ka mau jing e cholha na vannoi a. Pu Jimmy Lamboi te toh hin, tua Boigin te hi, chulai hi, example a chu chulai hi, Pu Jimmy Lamboi te hile, lai agei chet chu hi jeng hin na, Boigin Guite te in chu. Amani hi neighbor tobang ahi ve. Ta cheng khom ti, veng khat plus in veng na. In veng hi ve ti chu. Coincidence tho in na, ahe khalou a dia chu nahet lou diu in jong le, ahe hon kasei in na. Chu hin tin, ting le abana hi, koi tai sei kit diu hin. Ting le Prerna Manlun hi actress nu hin het soh kei diu hi in. Prerna Manlun hi, a video clip ga veu te, actress nu hi. Chuchu hin na, Prerna Manlun, actress nu hin het soh kei diu hi in. Ama chu hetauvin, a video clip jong ive tauvin, ting le, chi hi khatvei ga ve kit utin. Haomang Manlun. Mang hi, eiho khanga dia vang chu ikhat jou talou hi jong le na. Amaho khanga dia chu ana hit mama jing ting le, min a lasa ana ngai, ana ngai nom khat ahi in ting le ama lasa hit mama jing khat chu ipi ta, Chavang kol ni in ding mo la ei nem ti hong khu, ama hin original chu ama ana hi in. A lasa na clip neo khat ga veu te ama chu. Simtu lel ding lung ka gel nan kum le ha kivei ta. Amani hi Prerna Manlun hi achanu nu ahi na. Haomang Manlun a dia hi Prerna Manlun hi achanu nu hi. Ama chun la ana sah jia, hijongle achanu nu chu actress a hung hi ti chu kan sei kit hin tin. Ting le, tua keiho khu Tuinom hi, chu hi celebrity ti diam, mi minthang hi tamtah aum uvin. Kei chu ka jao pon. Hijongle, aum ho chu kan sei ding hin na. Amasapen in, i lampi sunga neokhat amin phao jeh jeh in sei masa leng. First Kuki Idol lapa Pu Lenchung. Ting le, anina chu Pa PK. Ting le, athumna chu Esther Haokip. Ting le, alina chu ipi ta, Nu Sangi na, Nu Sangi tua, ipi ta, khang kikhel a nungah nu chu. Ting le, lhalih jan a jong, agolhang pa u nu ana pang kha in na. Ama chu toh hin. Ting le, adang hi koi ham. Kei jong kahin na. Hicheng hi kho khat na kachen khom u ahi na. Hiche, keiho hi Tuinom a hi kabonchauva, Pu Lenchung ahi in, Pa PK ahi in, ting le, ipi ta, Nu Sangi ahi in, ting le, adang chu Esther Haokip ahi in na. Amaho hi, keiho hi kho khat cheh kahiuvin. Ti jong chu kan seidoh hin tin. Ting le next a chu Kamboi Baite, Pu Kamboi Baite hin het diu ahin, het soh kei diu ahin, jongle pha behseh lou e, jongle khantouna di chom behseh pon ti jongle kan sei mai mai ding ahin na. Pu Kamboi Baite, lasa ga ngai te na. Muvanlai bang chan leng thei leng, ka leng in ting he lhing koma, ka thim thu cheng ka lal tange. Na min jeilan ka oi o je, he lhing he lhing tong nei don o gen leng ti ke, tangpa silung. Hiche lasa pa hi sot tah, 2000 ijat ham a pat na chu lasa hung minthang ahitan, ama kum jong hi asot tho tan ti diam, atam tho tan, asot tho, atam tho tan na. Ama hi tuchan a hi ji nei nailou ahi na, gollhang ahi nalai ti chu kan phondoh in tin. Koi tabang a-ong nom nalai a le Pu Kamboi Baite jong hi ji neilou va tai hi um den nalai hi ti jong chu kan sei kit hin tin. Ting le, ji neilou isei ngal ngal uva le na, ji nei nailou isei ngal ngal uva le, hin sei be katin. Henu nei ngai lou hitam a, background singer nu na. Nu Kimneining, nu katin, nungah ti din lai din. Nungah Kimneining Haokip. Na, ala sa neo khat clip ga ngai kit ute. Leivai lhahna, na gam cheng ho, iti hitam adang nge te, hiti ding bema, genthei tho dinga. Mihem hinkho hi akidang vale. Thilha sanu chu hi na, ama hung tu chana hi jinei nailou nungah nalai hi ti jong chu kan sei hin tin, ama hung chu ga gel tang o, ineo, 2000 jong ta 1990s lai a pat a lasa ana kipan ahi tan, ahivang tu chana hi jinei nailou hi ti chu kan seidoh kit hin tin. Tin le, sei di tamtah um din hijongle, aphatchom behseh hilou jeh chun kan mo sei chom in na, cha chu. Nanghon jong hiche video hi na phatchompi lou maithei hijongle, na phatchompi khah u jongle, tia chu kan sei hin tin. Chan chu hung in tin, next episode a jong, itobang banga kirelate na um am ti ho hi in kan lele diu, tin le in holdoh diu. Chudungjuia chu in sei kit diu ahi ti chu achaina kan sei hin tin na. Hichan chu hung hin tin, kan sei thei chu, nabonchauvin, bye bye.